Kuidas läks fondi investeeringutel septembris ja oktoobris? Septembris ja oktoobris tõusid fondi investeeringud 4,4%, mille järel on siis tõus alates aasta algusest 12,5%. Kuigi majanduses nägime kasvukeskkonna jahtumist, siis investeeringuid toetasid mitmed head kvartali tulemused. Suurima panuse tõusu andsid Soome ja Rootsi ettevõtted, kuhu ka fond on enim investeerinud. Külgsuunas liikusid Balti aktsiad ja kasumivõttu nägime Barrick Goldi aktsiates, mis käitub pigem paremini siis, kui aktsiaturud tervikuna on langusfaasis. Millised on suuremad muutused majanduskeskkonnas? Viimasel ajal oleme näinud kõikides suuremates majandustes kasvutempo jahtumist. Saksa majandus on alates suvest tehnilises languses, USA's on tööstustoodang nüüd juba 2 kuud kukkunud ja ka Hiina majandus, mis võib-olla püsib kõige stabiilsem, on oma kasvutempot alandanud 6% juurde. Sellises jahenevas majanduskeskkonnas, kus samas USA aktsiaturud kauplevad ikkagi rekordkõrgete tippude juures, oleme ise fondi investeeringutega väga selektiivsed. Et eelistame sellises ebamäärases majanduskeskkonnas pigem väärtusaktsiaid, mis võib-olla kasvavad või kasvatavad oma majandustulemusi vähem, aga nende ettevõtete finantsid on siis tugevamad ja stabiilsemad. Millised on fondi suuremad investeeringud? Hetkel on fond siis enim investeerinud Põhjamaadesse, Soome, Rootsi ja Taani ettevõtetesse, eriti ka väiksematesse Skandinaavi ettevõtetesse, mis meie hinnangul on jätkuvalt mõistlikult hinnastatud ja pole niivõrd üle rahvastatud. Et kui fondis on kokku 24 investeeringut, siis 10 aktsiapositsiooni on Soome, Rootsi ja Taani börsidelt. Millistesse Skandinaavi aktsiatesse on fond investeerinud? Fond on hetkel enim investeerinud Soome metsatööstusettevõtetesse, kus meie suurimad positsioonid on juba mõnda aega Stora Enso ja UPM 10, mille dividenditootlus on 4-5% vahel. Septembris tegime mitmeid uusi investeeringuid Rootsi börsile. Näiteks soetasime Swedbanki aktsiaid, mis on siis sellel aastal teinud rahapesuskandaalide tõttu korraliku languse, kuid panga omakapitali tootlus on jätkuvalt kõrge ja aktsiate dividenditootlus võiks jääda tuleval aastal 6-7% vahemikku. Oktoobris lisasime fondi paar stabiilsema rahavooga investeeringut Rootsi börsilt, et üks näiteks siis Core, mis on Skandinaavia üks juhtivaid kinnisvara haldusteenuste pakkujaid ja teine Nobina, mis pakub peamiselt Rootsi linnades siis ühistranspordi teenuste bussiliinides. Mõlemad on kaitsva iseloomuga, stabiilse rahavooga ja pakuvad 4-7% vahemikust dividenditootlust. Suurendasime ka mõndasid olemasolevaid investeeringuid, näiteks Taani börsilt siis köögimööblitootja TCM Gruppi aktsiainvesteeringut. Ettevõte kasvatab kenasti koduturul turuosa ja aktsiad pakuvad samamoodi üle 5% dividenditootlust. Nii et üldiselt vaatamegi hetkel pigem stabiilsema rahavooga investeeringuid, kuna leiame, et majanduskeskkonnas näeme jahenemist ja võib-olla kasvu aktsiad võivad lähiajal pigem investoritele pettumust valmistada. Aitäh ja keda huvitab, saab siis lähemalt meie fondi kodulehelt positsioonide kohta lugeda.